I den nos edishon di ayera, nos a hasi menshon di e echo ku bankonan lokal lo kuminsá tuma medida pa por haña mas ingreso pa nos Banko Sentral. Banko Sentral a anunsiá un tempu atras ku debí na e kaida den nos ekonomia, nan ta hañando ménos entrada ku loke nan tabatin presupuestá. Konsekuensia di esaki ta ku nan mester di mas plaka pa mantené nan operashon eksistente. E bankonan na nan turno ta buska e rekurso aki serka tur hende ku mester hasi un transakshon monetario internashonal. Si tur departamento di gobièrnu a haña instrukshon pa redusí nan presupuesto segun e eksigensia real di nos finansa públiko i e echo ku e ekonomia di Aruba ta abou di hopi strès, pakiko esaki no ta un indikashon pa Banko Sentral ku e tambe mester buska den su propio seno kon pa ekonomisá na lugá di pasa e karga finansiero èkstra aki riba pueblo? Kosto pa hasi negoshi na Aruba ta birando kada dia mas pisá i no por sigui pone mas peso si tur instansia no hasi un máksimo esfuerso pa operá mas efisiente i mas ekonómiko. Medidanan manera esaki no ta inspirá konfiansa den ekonomia, sufriendo ku meresé mas konsiderashon.